Naturalmente nos ta den contacto cu e federacion internacional y no pasobra un federacion internacional cu ta estableci mayoria biaha na Suiza no tin bista di loke ta pasa na Aruba. Dus nan ta tuma contacto cu COA y nan ta bisa, Splica mi kico ta tumando lugar den deporte X. Anto nos por duna un tiki miho bista, nos por sa si nan ta desaroyando nan mes riba e nivel di e deporte ei, si nan ta organisando campeonato y tambe si tin cierto conflictonan. Y p'esei hopi biaha nan ta acerca COA cu e pregunta pa intermedia ora cu tin un cierto conflicto. Nos no ta huridicamente autorisa pa haci esei, pero mi ta kere, bo sa, na Aruba el a bira un tiki custumber cu nan ta bin na COA, nos ta sinta cu tur dos banda na mesa, nos ta purba di yega na un solucion, laga mi bisa, amicabel, amisto, no, amistoso no, amicabel, caminda cu nos ta purba di yega na un solucion den e situacion aki. Den caso di e reporte cu bo a caba di menciona, nos ta na altura di e situacion y nos ta purbando di yega na un solucion tambe pa loke ta e lantamento di un federacion di e deporte di kickingball. E tin cu bay hunto cu e federacion internacional y e tin cu cumpli, y esey mi no a menciona ainda, cu e leynan di Aruba. Nan tin cu lanta statuten segun e leynan di Aruba. Anto esei ta leinan ku pa kasualidat resientemente na aña 2021 a kambia, ku awendia bo tin ku lanta statuten di un vereniging na un notaris. Antes tabata na gobièrnu, na departamento hurídiko ku tabata tuma hopi tempu, awendia ta bai un tiki mas lihé, bo ta lanta bo vereniging su statuten na un notaris. E tin cu cumpli cu e leynan di Aruba. E no por ta, no por tin un meta prohibi, e mester ta un meta cu ta cumpli cu e leynan, cu ta un meta pa desaroya deporte, etcetera. Dus un meta positivo. Anto e ora e statutonan una bes lanta segun ley di Aruba, bo ta mand'é pa bo federacion internacional y nan ta esun cu ta duna bo e reconocimento. En principio no, E no ta bai pa e kantidat di tempu, pero si bo tin ku demostrá, den kaso di COA su statuten, ku bo ta un federashon aktivo. Anto e aktividat ei no por ta di awe pa mañan. Ya bo mester a hasi sierto trámitenan pa pa desaroyá bo deporte, bo ta praktikando bo deporte. Entonces esei mester tin sierto Tempo caba di existencia. Dus e e no ta asina comun cu bo ta lanta un federacion di un dia pa otro. E ta algo cu ya caba riba, laga mi bisa, den practica, bo mester ta practicando e deporte ey caba. Loke ta importante ta cu na cada pais por tin un federacion solamente di cada deporte reconoci dor di COA. Dus por tin dos federacion di un deporte, pero COA lo bay averigua Kua ta esun ku nos ta bai duna rekonosimento? Na Aruba asina leu ku mi sa, no tin aktualmente deportenan kaminda ku tin mas ku un federashon. Tin tin por ta mas forma di un deporte, pero no tin tanto federashon. Koa ta rekonosé di kada deporte un solo federashon. Anto esei ta hasi ku nos tin ku hasi un análisis kua ta esun ku ta representativo pa e deporte ei den nos pais. Dus ku tin mas hopi miembro ku ta representá realmente e deporte den nos pais, den nos teritorio di e isla di Aruba, kua ta esun ku ta representativo pa e deporte ei.